Hindi makasudan pa ka, makabalon pa takuaw. Pag dako na punis dako kung bagtak. Ano? Bagtak. Ay, hapit. Hapit. Nakuha itong luwa. Bagtak juga. Yung 4 kabalo. Yadang ng bagtakan eh. Dako pas bagtak. Ala, gilamon ra. Nandiha. Aray. Aray. Dapay do kabalo. Ngayong bukton. Nyaga ko ang pinasulan. Ay, wako na happy. Pare oh. Labog juniron, labog, anay. Fresh from the sea. Anay, noo, init kaayo. Pataam na po niyo.